Jacinto Group LDA hamutuk ho família no parseiru sira realiza atividade Natál Junta iha kuarta-feira kalan ne'e. Reprezentante grupu CBMC Jacinto Group, Clarice Alai, afirma, halibur família ho parseiru negosiasaun sira realiza Natál hamutuk, ne'ebé ho tema Natál simu milagre, Natál lori domin no dame ba ema hotu iha mundu tomak. Atividade Natál hamutuk ne'e hala'o iha salaun Jacinto Group LDA, Kuluhun, Dili, kuarta-feira kalan, loron 27 fulan Dezembru tinan ne'e. Asosiasaun CBMC, ami família boot hamutuk, ho staff sira, ho sira-nia família rasik, oan sira, ho pastór ne'ebé mak ohin kalan mai apoiu ita-nia serimónia, ita atu selebra Santu Natál nian. Ne'ebé ita hotu hatene tanba Kristus moris iha tinan 2000. I ba ita ema sarani, ita sempre kbiit, hanoin, mesak para bele selebra hamutuk, nu'udar diretora kompañia Jacinto, ha'u hanoin, ha'u foti oportunidade ida-ne'e atu bele hasoru malu hamutuk ho ha'u-nia staff sira, ho sira-nia família, ho oan sira. Tanba loroloron ami orasaun hamutuk, maibé kan la'ós família hotu bele hasoru malu. Maibé kalan ida-ne'e ami bele, ita bele hamutuk atu bele selebra Natál ne'e, ne'e grasa Maromak nian. Tanba ita hatene ita foin liu tiha pasa tiha hanesan ezame boot ida ita hotu nia moris. La'ós iha Timor de'it, mundu tomak COVID-19, depois krize, ita hatene funu iha nasaun balu, afeta mai ita, maibé la'ós ita atu hatudu dehan ita oinsá, maibé ita atu kontinua orasaun hamutuk. Nia informa, atividade hanesan ne'e kada tinan sempre realiza no hetan partisipasaun másimu husi membru governu sira, maibé tinan ne'e sira la partisipa ho razaun fatin ou espasu la sufisiente, ne'ebé tinan ne'e halibur de'it mak família ho parseiru balun de'it. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.